ang ganap na to karon is maglempyo sa payag. So namilok na ko diri o sa higdaanan kay para maplastar o dili magkagubot ang katry. So ang pagtuon nila nga sayon magpundog balay or naar sa balay dili gyud sayon ang mga trabahoon kay di gyud maihap sa kadaghan sa kay dili patak kasaktog pahulay tungod sa magtuyok-tuyok ang trabahoon na dili masabtan kung kanus amahuman. So nanilhig sa ako diri nga time kay grabe na gyud pagkaabog sa salog. And then pag humana ko diri is nagkuha ko sa nilaban nga basa pa kay ibalik na kog sampay kay wala na uga tungod sigig ulan-ulan. Pagka human ani is nanilhig ko sa gawas kay daghan-daghan na pud ang mga sagbot nga mga dahon-dahon nga nangalagpot sa palibot. So napadayon ko diri panilhig kay di na gyud mabangbang sa kabagnot no. Kay lain pud kay di ta maglimpyo lain kubot kaayo tan-awon ang panimalay. So maglimpyo gyud ta para nindot tan-awon ang palibot para limpyo o maayong pagalantawon. So diri na pud sa mga chinilas no kay daghan pud kay mga chinilas diri itsa lang gani nako na no. So diri pilit-pilit jud ning mga sagbot diri kay basa kaayo kay ulan-ulan permente. Way joy hunong-hunong ang pag-ulan. So ako nang gihugasan ang silhig diri. Ninisulod na pud ko kay gi-arrange na pud nako ang akong mga platong bag-o pud na siya gipanghugasan. So ako na siyang gipatulo no para dili na siya magbasa sa sudlanan sa platuhan. So padayon ta didto sa mga baso, plastar nato no para dili magkagupot. Dili mga buak ilahi-lahi jud nato. Dira nato is safety. Din kaning nga sudlanan sa mga asukar i-plaster ni siya mga asin kung sa pay mga plastaronon ra trapuhan nato na kay para mauga para inig sulod sa mga asin asukar dili magbasa no. So dili malanay. So padayon ta diri sa taklob tapuhan pud nato para dili basa dili matuluan ang sulod. So maurag na